Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ikhwata izza rahimakumullah, usikum wa nafsiya bitaqwallah, faqad faza man ittaqa. Alhamdulillah, para abu kami beliau, Bapak Ibu kami dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, berusaha untuk menjalankan perintahnya dan semaksimal mungkin memohon kepada Allah agar supaya kita dapat menjaga rahmat-Nya. Karena dengan bekal takwa inilah kita mendapatkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Salam serta salam tetap terlimpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, pada para sahabat, pada tabi'in dan kepada para pengikutnya hingga kepada kita umatnya Nabi Muhammad SAW, sehingga kita nanti akan tetap mendapatkan pengakuan dan syafaatul uzma dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, para prabu, bapak, ibu ingkang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab syarah dari Ratibul Haddad yang dikarang oleh Al-Habib Al-Allamah Abdullah Al-Haddad, ini dijelaskan di dalam Al-Faidatus Tsalitsah, faedah yang ketiga, halaman 26, mengenai apa? Fi arkanid du'a wa syurutihi wa awqatihi wa asbabihi wa fadlihi. Menjelaskan tentang donga niku wonten rukune. Nggih, ada rukunnya. Fi arkani du'a, di dalam rukun-rukunnya berdoa, wasyurutihi, syarat-syaratnya, wa awqatihi, waktu-waktunya, wasbabihi, dan sebab-sebab dikabulkannya doa, wa fadlihi, dan keutamaan doa. Jadi yang namanya rukun dan syarat itu pasti ada dalam setiap pekerjaan. Nggih, rukun. Nah, donga niku nggih wonten rukune. Nggih enten syarate. Nek donga kan rukun nggih mboten saged. Nggih to? Termasuk syarat doa itu juga harus ada. Nah, ini apa namanya? Mboten ganti. Mushafnya kan masih belum ada. Nah, sebenarnya itu sudah ada. Mungkin nanti dari pihak masjid atau takmir atau yayasan, dalam hal ini sinten, itu mushafnya sudah ada, sudah kita siapkan. Untuk mushafnya apa? Mushaf gantinya yaitu Hamzah, itu sudah ada. Nanti mungkin yang berwenang itu sinten, monggo nanti berhubungan dengan saya, nanti akan sampaikan. Nah, daripada apa namanya kosong, nanti kalau saya baca sabaannya, insya Allah titik-titik kalau hafal. Nah, itu sabaai. Cuman saged jenengan makin tambah bingung, tidak ada mushafnya. Nah, ini
makanya saya tadi pas bangun jam 2:30 kayak opo iya ya wis akhirnya tolak mulai dari malam itu sampai tadi 2:30 itu pak wis syarah Rotibul Haddad. Jadi Rotibul Haddad itu ada syarahnya nih, tapi di mukadimah beliau ini al-faidatul tsalitsah, faedah yang ketiga. Jadi beliau menjelaskan tentang rukun-rukunnya doa. Jadi doa itu ada rukunnya. Ya doa itu wonten syarat dan rukun doa itu ada. Waktu nggih wonten, kapan waktu mustajabnya doa niku sing tepat niku kapan. Bareng wonten sebab doa diterima niku nopo. Nah, gitu. Jadi ada sebabnya. Nah, kamu tuh masuk nang gini SMP unggulan sebabnya apa? Ya sebab nilaiku api. Nah, ngoten to. Nggih, nah niku syaratnya. Ya harus mari lulus SMP. Nah, ngoten syaratnya pasti segala sesuatu perbuatan itu mesti ada syarat dan rukunnya. Nah, ini apalagi doa. Doa itu pasti ada. Kalau menurut Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, nggih, kenal boten niki? Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam kitabnya apa? Al-Hikam. Beliau mengatakan, qala Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Masya Allah, ini Ibnu Athaillah ini Masya Allah imam yang azam, yang sangat dikagumi di dalam ilmu tasawuf. Pasti orang itu mengerti, terutama dari kalangan Ahlussunnah wal Jamaah pasti kenal dengan Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau mengatakan liddu'a arkanun wa ajnihah. Doa itu mempunyai rukun-rukun wa ajnihah dan sayap. Jadi doa itu wonten rukune, nggih wonten sayape. Lah kanggo apa sayape? Supaya cek iso miber. Ngoten ya. Nggih, cek iso miber. Jadi wonten wa asbabun wa awqatun, dan juga mempunyai sebab-sebab diterimanya dan ada waktunya. Artinya waktu yang utama, waktu sing paling sahih, waktu sing paling afdol. Oleh karena itu, kalau sudah doa itu ada rukunnya, ada sebab dan waktunya, maka fa'in wafaqo mengko lamun nocoki opo addu'aku doa al arkana ing pira-pira rukun qawiya mongko kuat opo doa. Artinya apa? Fa in wafaqad du'a'u al arkana qawiya, maka apabila suatu doa ini sesuai terpenuhi rukunnya, qawiyah, maka doa itu akan menjadi kuat. Lek donga niku rukun-rukune sampun terpenuhi pasti qawiyah. Terus sinten? Ibnu Athaillah As-Sakandari. Pasti kuat. Wong rukune pun terpenuhi kok. Kados orang niku bangun omah kok pondasine ku kuat, pondasine ku kengkeng, gede, pasti rumahnya bangunan itu akan menjadi kuat. Omah apike yo nopo kok boten wonten
dasine nggih mboten kuat. Donga apike yo napa nggih kok mboten ten rukune nggih mboten kuat. Mboten saged. Apa rukun ini nggih. Jadi kalau doa itu sesuai rukun-rukunnya terpenuhi, maka doa itu akan menjadi kuat. Doa sinten mawon niku. Wa in wafaqa ajnihatahu, dan apabila doa seseorang itu sesuai nggih sudah terpenuhi ajnihatahu, sayap-sayap itu sing kanggo miben mau toro fis sama, maka doa itu akan menjadi terbang munggah, terbang fis sama ke langit. Lah terbang ini kuau, donga ini kuau nggih, doa ini kuau terbang apakah tinggi atau rendah? Karena terbang itu ada dua, ada yang rendah terbangnya, ada yang tinggi. Tergantung dari apa? Dari sayap ini kuat. Nih, kalau sayapnya kuat, maka dia akan terbang tinggi. Nah, sayap ini apa? Mawaqiyatahu raqiyah. Dan apabila doa itu rukun-rukunnya sampun terpenuhi, sayap-sayapnya doa itu sudah terpenuhi, maka sayapnya doa itu apa? Waktu doa sampun dipenuhi, nggih kan? Doa yang mustajab itu kapan? Nggih, raqiyah. Maka kalau doa itu waktu-waktu yang penting sampun dipenuhi raqiyah, maka dia akan terbang tinggi. Wa in wafaqa asbabahu anjah. Dan apabila sebab-sebab doa diterimanya doa ini sampun juga terpenuhi maneh, nggih kan? Nggak nyambung rukune pun sampun, doa itu sebab juga dipenuhi, sayapnya sudah ada, nggih kan? Waktunya sudah tepat, tapi yang menyebabkan doa ini dikabulkan kok nggak terpenuhi, nggih mudun, nggih. Terus Sayyidina Umar, nggih, doa itu nanti bisa mauquf, bisa terhenti. Sebab apa? Satu hal itu karena nanti adalah karena tidak ada sholawat. Terus Sayyidina Umar. Oleh karena itu di sini farkanu rukune donga niku napa? Rukune donga niku napa? Nggih. Supaya doa ini menjadi kuat. Apa? Fa'arkanuhu hudurul qalbi. Nggih. Fa'arkanuhu mongko utawi pira-pira rukune donga iku hudurul qalbi. Nggih menika ngadiraken hati. Hati ini penting. Nggih kan? Wusul tersewung Jawa niku wusul nyambungno ati nang Gusti Allah. Nggih. Dados ati niki ketika berdoa pun minggu nggih, pun ngantos donga niki nggih, hati ini sudah berpaling. Donga apa sing diwaca tapi hatinya tidak usul. Hatine mboten sambung kali Allah nggih mboten saged. Hudurul qalbi, rukun masalahnya. Kalau yang namanya rukun itu harus dipenuhi. Mboten dipenuhi nggih batal. Lah rukun itu nggih supaya semuanya itu kuat, maka harus menghadirkan hati. Niku yang pertama. Wariko, lembut lunak, hati kudu sing lunak, sing tenang pun sampai hati niku gusa gerusu. Napa wonten napa malih wonten rasa dengki, rasa hasud, wis angel. Nggih, angel pun lek wonten niku angel. Lek sampai wonten tiyang donga
omane kudu wali ya niku lho nggih kok ndongane atine wonten dongkol nggih nang kene dulure dhewe sesama muslim wis bahaya mboten saged kuat dongane ngeten makane nek donga niku ayo padha-padha ngene supados donga kita niki menjadi kuat nek kuat iso terbang nek terbang iso terbang tinggi niku saged diterima ada satu nanti tinggal sholawatnya wis tembus wis nggih hati itu penting lah supados hatinya ini bisa wusul kepada Allah donga kali hatinya ini sambung maka harus kita menghilangkan kedengkian penyakit hati yang ada dalam diri kita nggih ngoten pegel nantian benci nantian supudon nantian dan iki sing darakno napa mandek itu donga model opo ae mboten mungkin tembus masalahane itu menjadi satu rukun. Dados rukun itu moniku hudurul qalbi. Hadiri hati warikoh lunak sing tenang. Nggih, wal istiqanah. Istakana yastakinu istikana sukun tenang lah niki lho. Sing lembut atiye sing tenang pun krusa-krusu jek bingung mawon lah ya wal khusyuk kemudian apa khusyuk nggih khusyuk niku mboten napa mboten terpengaruh mboten bingung nah niku namanya khusyuk sing tenang wa ta'alluqul qalbi billahi ta'ala nyambungaken ati karo Allah waqatuhu minal asbab itulah yang terpenting dari doa-doa juga apa menjadi rukun paham nggih ya jadi rukunnya memang harus kita penuhi menghadirkan hati sing lunak atiye sing tenang ngopo sing dijaluk iku kalian khusyuk di satu rukun sudah. Jadi lek donga niku pun kesusu. Jalanan Gusti Allah kok kesusu. Modele Gusti Allah niku dipaksa. Padahal doa yang kemarin kita panjatkan Allah niku tasik mesti eling. Nggih kan? Dibualeni maneh, bualeni padahal Allah iku enggak mungkin lupa. Nggih. La ta'khuzul sinatu wa la naum. Allah enggak turu. Iku mboten ngantuk, eru, paham. Nang itu mung sing awake dijaluk mulai awal nganti akhir Allah paham. Ya. Nah ini loh. Makanya kita harus khusyuk. Wa ajnihatuhu as-sidqu supaya donga dhewe niki nggih saged terbang, saged mumpul nang langit. Nggih kan? Dongane kan mboten to, lan dipanjatkan, maka doa ini akan naik terbang. Lah, sayape nopo? Lek terbang itu pasti menggunakan apa? Sayap pesawat mawon. Lek mboten ten sayape nggih mboten mungkin terbang. Mboten mungkin. Manuk mawon lek mboten ten sayape nggih mboten mungkin terbang. Niku harus ada sayape, itu syaratnya. Sayapnya doa supaya bisa terbang ke langit. Nopo niku? As-sidqu, jujur. Nggih, ngakui. Jujur niku ya nopo lho, donga kok kudu jujur pasti. Lek tiyang niku donga kok mboten jujur, nggih mboten saged diterami, Pak. Mboten saged. Apa contohnya? Contoh seperti ngeten iki. Nggih, jenengan iki ade iki donga nang Gusti Allah. Ya Allah, jenengan paringi kula niki ngertos bahasa Arab
mulangi kula niki hafal Quran contoh umpamane contoh kecil itu. Dungoe mawangis nangis supaya jadi kayak takdir ke Allah hafal Quran. Nah, tapi dungo jaluk ngapal Quran tapi kok gak ngapalaken nggih napa saged. Nggih mboten saged berarti iku donga mboten mboten jujur. Ngoten nggih. Dadi doa itu kudu jujur. Apa sing dijaluk ya kudu dilakoni. Ya sugih umpamane ya Allah kaya nggih kan. Ya sugih tapi mboten Haram yang budaya. kan jauh banget kami. Nggih mboten sugih. Nek mboten jujur. Nah, tenang. Pinter gak belajar. Mungkin yang pinter gak belajar. Kami namanya api, tapi gak gelem dandani. Gimana saged? Nggih, niku. Sami mawon apa mawon niku harus jujur ya Allah satukan Allah ma'alif baina ummati Muhammad ummani. Ya Allah satukanlah di antara umat Muhammad, tapi dewi pekerengan. Nggih, tapi dewi di atine dongkol. Gimana saged? Allahumma alif baina ummati Muhammad ummani. Donga ngono. Mboten saged. Mereka apa? Yang bisa menyatukan itu adalah manusianya sendiri. Inna Allah la yughayyiru qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib suatu kaum. Allah nggak akan merubah nasib kita kalau bukan kita sendiri yang berubah. Semubah dewi. Aku pengen alim, ngerti ilmu fikih, ngerti ilmu tafsir, tapi gak gelem belajar. Mboten saged, Pak. Mboten saged. Dipertepuk sebelah tangan mboten muni. Terbang niku. Lek kepengin muni ya di kepuk. Nah ngoten to? Nggih. Ana terbang kepengin muni ya mboten di kepuk nggih mboten muni-muni. Disawang tok ngoten. Iya. Nggih mboten muni. Tiyang kepengin warak ning ngarepe wonten segoi. Lah apa lengkap kepengin warak mek donga tok ya Allah. Kepengin warak ya Allah. Nggih kan? Tapi mboten usaha. Mboten ditedhong, mboten dimuluaken. Nggih mboten warak. Sampai kiamat ta. Malah rambuté gak ono ireng sampe rambut putih. Tetep gak mungkin warak. Lek gak gelem usaha, kate mulu ate jupuk mboten saged. Ngene ku berarti donga nih mboten jujur. Lah supaya donga niki saged terbang, nggih to, saged mumbul. Ya, wonten sayapi. Nggih, donga niku wonten kudu wonten sayapi, Pak. Nah, supaya terbang enten sayapi niku, sayapi adalah kejujuran. Nah, itu sayapi apa? Doa. Ini kuwi. Nggih, kemin pinter tapi gak belajar, pengen warak tapi gak mangan. Nggih, pengen omahe api tapi gak gelem dandani. Kepengin bersatu tapi atine sih mboten tenang ditongkol mboten saged. Jelas nggih. Wa mawaqituhu al-ashar. Waktu-waktu donga. Nah, kapan waktu donga sing utama? Kapan waktu donga sing paling mustajab? Niku kapan? Al-ashar, yaitu waktu sahur atau tepatnya malam hari, waktu sholat tahajud. Nah niku wa mawaqituhu al-ashar, waktunya sudah dikasih. Kira waktu yang paling mustajab dalam Al-Quran. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak asa ayyabaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili, dan pada setengah pertengahan malam, fatahajjat, maka bertahajudlah engkau nafilatan laka, sebagai suatu ibadah
pada tambahan nafilah. Nggih, asallahu, semoga Allah akan meninggikan derajatmu maqamah mahmuda, pada derajat yang terpuji. Gini, nek kepintiang niku karomah, nek kepintiang niku ampuh, ngitangi bengi keranten boten wenten wali, boten enten kekasih Allah, lek bengi kemulane boten enten. Nggih, boten enten ceritane. Nggih, napa mari jam 2:30 enak-enak. Ya, malam Jumat maneh wasi Kiai Ahab. Nggih kan. Lah kok ana dadi wali. Nggih 2:30 waktu tahajud kok rudit, gak bahaya ta? Ya bahaya ta. Ya bahaya. Dari Ibnu Athaillah gak bahaya ta? Ya bahaya. Ini gak ada para wali Allah itu metekur turu jam sakmono mboten enten. Aja dadi waline Allah mboten. Lek wali murid, wah kata niku ya. Wali murid, wali santri niku kata. Tapi lek wali umum mboten enten jam sakmoten niku. Nggih, penting ngali niku Mbah Asy'ari, Mbah Dahlan, ya. Semuanya bangun 2:30. Para ulama sepuh-sepuh kita, nggih, bawain hasil, semuanya bangun jam segitu itu. Ya Allah, yang tentu, nggih, Bayai Usman Jazuli, Kusmi, masya Allah, wali-wali Gusti Allah manting ali, taman tangleti wonten putra-putra kali putu-putu ini, nggih, itu pasti beliau-beliau itu bangun. Nggih kan, di tengah malam atau sepertiga malam yang akhir, yang nantang betapa cahaya nih si celaka nih Kusmi. Nggih, karena Mbah Yai Siti nggih Jember nih, subhanallah. Nggih, atau Habib Soleh Tanggul, luar biasa, karomahnya luar biasa. Kenapa aku sampai seperti itu? Doanya tembus nang langit, bagaikan kilat kalah kali dimana Habib Soleh Tanggul, sampai beliau menciptakan suatu sholawat, namanya sholawat apa? Sholawat mansub. Nggih, Pak Mansur. Nggih, sholawat mansub. Yang baca Pak Mansur. Allahumma sholli kan ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan taghfiru bihal dzunub wa tuslihu bihal qulub wa tantaliqu bihal musub wa talidu bihas suhub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Nanti dah. Ini toh, ini sholawatnya Habib Soleh Tanggul, diamalkan, Pak. Diamalkan ini. Nggih, dia mengamalkan ini. Nggih, saya ini dapat ijazah langsung dari keturunan beliau. Baca itu 11 kali setiap habis sholat. Dan juga ini ijazah omah dari Abu Ya Said Muhammad Al-Maliki Al-Hasan Al-Maki. Itu kalau habis sholat, nggih, jenengan supados sapa wong sing bikin jasate niki wutuh dalam kubur, itu ada satu amalan ijazah dari Abu Yazid Muhammad Al-Maliki. Baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Dia petang 4 kali setiap habis sholat fardu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma
wasi'ahu ilmullah. Iku insyaallah jasate utuh. Ya, ini amalan-amalan itu penting. Orang itu harus punya apa? Wirid itu tuh perlu, termasuk baca rotibul hatta kedah panjenengan niki kagungan amalan ingkang istiqomah. Pengantos, cukup wis maca Quran tok nggih. Quran niku sebagai cahaya. Nah, sholawat itu sebagai pewangi. Ini gua ini kan. Nah, enten donga niku wonten syarate. Pun ngantos tiyang niku mboten ada wirid. Paham nggih? Nah, enten. Jadi waktu yang utama, waktu yang paling mustajab dikabulkannya doa itu adalah waktu ashar. Waktu apa? Sahur. Sahur ini jam pinten sih? 2:30 sahur ya? 3:30, jam 3 sampai 3:30 ya. Pokok sahur jam 4. Wis entek isane. Malaikat wis kaono, Gusti Allah wis munggah maneh. Nggih ta? Karena yang sidorabuna ila sama dunia. Karena Gusti Allah niku turun nang kene langit dunia hatta sulusul akhir dan lain sampai sepertiga yang terakhir. Nggih, setiap malam. Nggih mboten? Nah, njaluk Gusti Allah waktu sahur niku ayo tangi. Nggih, napa malih lek purun siram. Wah, masyaallah. Pun atus saturunge subuh niku beda kali siram sama tuni subuh. Adzan maksudnya. Nggih ya. Ben aman niku. Namane mandi siang, mari tahajud, njaluk gebrak pintune Gusti Allah. Mantun adzan, salat 2 rakaat. Iki salate wong gak bakal melarat wis. Nggih mboten? Nah, kok tiba-tiba melarat. Apa? Lah sing kuncine. Apa kuncine? Salat 2 rakaat sebelum salat subuh qabliyah. Rakaat pertama baca alam ya. Rakaat pertama baca alam nasrah. Rakaat kedua baca alam taro aman pun. Nggih, aman niku. Nah, tenan. Nah niku insyaallah lek wis tiyang niku maos napa sing versi Kanjeng Nabi aman. Napa maneh setiap bengi. Nah, iki kuncine mboten melarat. Kuncine mboten napa jenenge kekeringan ya. Kuncine mboten kena apa itu inflasi moneter, krisis moneter. Nggih, mboten krisis niku terus Nabi man qara'a suratal waqi'ah. Kulla lailin lam tusibhu faqatun abada. Ini mboten manutawi sapane wong iku qara'a maca sapa man suratal waqi'ah ing surat al waqi'ah kulla lailin ing saben-saben wengi lam tusibhu mongko bakal ora ngenani hu ing man apa faqatun kemelaran tak abadan ing dalem lawase wis gak mungkin orang itu. Ini dari siapa? Dari Abdullah bin Mas'ud itu pernah ditanya, pernah ditanya oleh Sayyidina Utsman. Waktu niku Abdullah bin Mas'ud itu gerah, sakit. Akhirnya Sayyidina Utsman itu menawarkan KDDKI sebagian atau sedikit dari harta Sayyidina Utsman. Karena Sayyidina Utsman terkenal orang yang sahabat yang paling kaya
selain Abdurrahman bin Auf. Gitu. Apa jawabannya Sayyidina Abdul bin Mas'ud? Nggak usah, boten. Anak-anak sama niki akeh, anak-anak sama niki akeh kata anak sama niki. Putra-putrinya Sayyidina Abdul bin Mas'ud itu anaknya semuanya perempuan, Pak. Perempuan semuanya. Tetangga tak kendak. Bagaimana saya akan takut miskin? Karena saya sudah dikasih kuncinya anti miskin. ATM. Nggih. Anti miskin. ATM itu anti miskin. Kartu ATM, kartu anti miskin. ATM ini. Kartu anti miskin. Aku itu ATM kok. Jadi itu maksud. Tapi gimana ngomong ATM begini? Apa itu? Rasulullah habis dawuh. Iki dikongkon maca surat Al-Waqiah. Lah wis pesen anak-anakku. Wis wasiat nang putriku untuk membaca surat Al-Waqiah. Wis gak bakalan melarat. Jadi kan Nabi ngono. Man qara'a surat Al-Waqiah bulan lain lam tusibu faqatun abada. Wis. Nah ini loh. Nggih. Ini pesannya ngoten mawon. Jos Rasulullah itu Masya Allah. Iya. Sampai Rasulullah itu saking napa jenenge welas asihe nang ngene umate. Ya. Rasulullah itu tasik memberikan kunci-kunci keistimewaan, kunci-kunci kebahagiaan kanggo umat. Nggih kan? Niki saking welas asih Rasulullah SAW kepada kita. Sampai Rasulullah pernah ditanya Allah, ya Muhammad, wahai Muhammad Islam, jaluk apa sing kocak? Boten ya Allah, kula boten ajeng napa-napa. As'al syai'an wahidan. Kula namung ditunggal ya Allah. Apa? La tabki ummati finnar, ahadan finnar. Pun ngantos ya Allah wonten setunggal umat kula sing tersisa di neraka. Nah niki jalukane Kanjeng Nabi dan Gusti Allah namung setunggal. Aja sampai umatku niki wonten sing tersisa ning kene neraka. Iki Rasulullah SAW. Iya kan? Itu saking besar rasa cintanya Rasulullah kepada kita. Sampai Rasulullah itu memikirkan bagaimana beliau ketika mau meninggal dunianya dipikirkan apa? Ya dimiliki ummati, mikir ummati mawon. Nah ini alangkah kita bersyukurnya, beruntungnya kita ini menjadi bagian dari umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rugi dan dados umat Kanjeng Nabi keranten sak gedhe dosa pira sing diduweni umat Nabi Muhammad pasti akhir-akhir mlebu nang ini surga itu pasti. Walaupun si mampir dhisik sing ngopi ning kene jero neraka dhisik ya. Sing kum ning kene banyu anget. Sing ning kene ngono, ning kene carang ya. Dicarang ning kene kumpul dicarang. Cangar ya. Ini cangar, batu sing enak. Cangar Gusti Allah. Neraka nggih. Kukut ya lontos. Ya, kacir tak nyunjut, kacir mumut. Nah niki. Nggih, pun ngantos waktu sahur nggih, mbok pilih memang wonten wekdal. Nggih, monggo kita sareng niki, Pak. Bangun, Pak. Sapa wong sing bangunno istri nggih, marjikno ini hadis dalam kitab Sahih Ibnu Majah.
Sunan Ibnu Majah disebutkan kalau ada seorang suami kemudian membangunkan istrinya dengan dipercikkan air, dia bangun, maka Allah akan memberkahi keluarga itu. Mungkin mengantas bojone dosakan kah cetak ketak mata kemuli ya. Kemuli mboten ana apa tambatan. Bareng iki tambah tak keloni kok. Baik. Nggih, wis pokoke Baik. iki bahagia. Lagi viral ya. Dan iki ada tambah di kemuli. Kemudian mana aja jangan dibeli. Bangun. Iki paling gede. Mana dijak sholat batal. Subhanallah. Iku waktu sahur, waktu mustajab. Setelah itu Fatihah putra-putrane, Pak. Fatihah putu-putune. Nggih, insyaallah dados dzurriatan thayyibah. Niku penting. Nggih, dadi anak cucu keturunan sing apik. Niku Rabbi habli minas sholihin niku temone. Pengatas asbabu dan sebab-sebab doa itu diterima oleh Allah rukune sampun nggih lek donga niku rukune terpenuhi maka dia punya sayap yang bisa dibuat untuk terbang. Nah niku nggih menjadi kuat sayapnya bisa terbang. Kalau waktunya sudah tepat maka dia akan bisa naik. Ya, tinggal diterima nang mboten. Nggih, sayap kuat kayak munggah, kayak mumbul, wis terbang tinggi. Nggih. Maka kurang satu. Apa sebabnya supaya diterima? As-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang menjadi sebab doa itu diterima. Wis kabeh terpenuhi kabeh. Waktu wis tepat. Nggih, sahur wis tepat, tinggal setunggal. Kok gak maca sholawat wae ya. Lho gimana iki? Terus Sayyidina Umar doa mauqufun. Nggih, donga mauquf mandek. Gak sampai terbang nang ngene nang ngene pelapon lho. Nugur Mbah. Lali. Sholawat sing akeh nang Kanjeng Nabi. Sholawat minimal 500 sehari, betul tuh? Nggih, 500 itu gede. Nih kan, kita perjalanan, kita berjalan dari sini. Waktu saya ngisi ke Gria Santa kan, di perumahan Gria Santa ada Masjid Ramadan depannya itu. Saya coba sholawat. Ternyata dari Puncak Mburi ke Gria Santa itu sekitar 600-an sholawat itu. Lo kan pakai itu, ya kita 600. Masya Allah, sholawat itu luar biasa faedahnya. Baca sholawat itu sehari 500 kali, insya Allah aman. Itu monopo ayu mustajab. Wasbabu as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebab doa diterima oleh Allah adalah membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intaha wis. Iki keterangan ya masalah rukunnya doa, syarat-syaratnya doa, waktu-waktu mustajabnya berdoa, dan sebab doa diterima. Ini kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, itu adalah rukunnya harus apa? Harus apa? Rukun ini kudu hatinya hati. Rukunnya hati ini kudu usul. Gitu kan? Ini kan terus menjadi sebab doa diterima dengan baca sholawat. Waktu sing tepat niku kapan? Waktu sahur. Nggih mboten niki. Nah, sebab diterimanya ayo sing akeh maca sholawat insyaallah napa sing dikersakaken iki
dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Cekap semanten. Mungkin-mungkin barokah dan manfaatnya. Mungkin-mungkin kita agak hadir di papan pengawasan menika niki ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang selalu istiqomah. Keluarga kita ini dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Turunan-turunan kita menjadikan dzurriyyatan thayyibatan mubarakatan ya Allah. Semoga warga Puncak Buriminda ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dikasih kedamaian, dikasih kerukunan, dilimpahkan rahmatnya kepada Puncak warga BPI ini ya Allah. Jaga